4 sal sanja jorao Agartala rail station o routine checking khlai tongmani jorao manjakha 3 kg 880 gram sidi karan. Abaigeno khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaikha police, bini mung Ranjan Kumar, tongthai Bihar hasteo. Patimungno twi GRP thanani OC sakha, 4 sal sanja jorao Agartala GRP thanani police tei RPF ni twidulmung bai routine checking khlai tongmani jorao khoroksa borokno nugwi bini yago naitugwi manjakha 3 kg 880 gram sidi karan. Abaigeno patimungo kwrwngjak khoroksa drugs baniya khlainaino arrest khlaikha police, bini mung Rajan Kumar, tongthai Bihar hasteo hwnwi saimankha. Abaigeno patimungo kwrwngjakni mungwi NDPS tei kerongo khlaijakha FIR. আজ সন্ধ্যাবেলা আমাদের জিআরপিএস থানার সাব ইন্সপেক্টর পঙ্কজ বিশ্বাস এবং অন্যান্য স্টাফ, সঙ্গে আমাদের আরপিএফ স্টাফ মিলে রুটিন চেক আপে বেরোয়। তখন আগরতলা রেল স্টেশনে পার্সেল গেটের সামনে রাজন কুমার, বয়স 23, বাবার নাম বাহর যাদব, বাড়ি ওয়ার সীমা, থানা বিথান, ডিস্ট্রিক্ট সমস্তিপুর, স্টেট বিহার, ওকে আটক করতে সমর্থ হয়। টোটাল 10 কেজি 880 গ্রাম অবৈধ গাঁজা সহকারে। তারপর আমরা তার কাছ থেকে এগুলা সিজ করা হয় এনডিপিএস এর প্রসিডিওর অনুযায়ী, এবং তার বিরুদ্ধে আমাদের আগরতলা জিআরপিএস এ একটি মামলা আমরা নিয়েছি এবং তাকে আমরা অ্যারেস্টও করেছি। Abaigeno borokni tubujakha o sidi karan, abono twi investigation khlaijagwi tongo hwnwi sakha police. Salbrumno thakle phekmani baniya khlainairokno khobwi manwi khwnwi manjakmani koktwma kasui phaimani. Abaigeno rail malkhungno samungo phwnangwi kaisa thaini tei kaisa thaio twlangwi tongo hwnwi. Abaigeno phainai salobo phekmani baniya khlainairokno romnani bagwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak police. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.